Songno narono ang bele-belekin hambairiwo. Tini belekin kaisa good news ani logio tongo. Tini TTAD sa hapangni Sports and Youth Affairs belekni Principal Officer. Jeng tini belekin khatongon bising tei jeng tini football thangkrong bagai saklan thangi tongo. Jeng salkolma rombai jeng chaitugui family tini bobagrani chaitakmung tei tini Honorable CM nitidilong bising tei. Jeng taklai TFAO chini registration jeng manka tei jeng 2024 chini 8 tarik January 8 tarik obo jeng chini TTADC sports mission ni jeng obo registration khlai manka tabuk jeng chini taklai bisingo simi jeng chini TTADC hapang ni bukhaktei C division ni jeng thangnani kaisa jeng sebmanka chini thongmona hamjai tongnai chini sikla charano belekni good news abon bagai jeng saklai thangai tongo taklai je chini C division ni jeta thongnani rong bagai chini joto sikla chala eba thongmona hamjai thongoi tongnai rong bagai bwskango jeng salnaini bagai jeng trial khlaina thangai tongo chini TTADC ni je C division team salnani bagai chini o trial je thanai chini jeng kwbang manuka chini TTADC Super League thangnai kwbang krung bo tongo aro thangnai bo tongo te aro thangbai me bo tongo borokno jeng phainai chini March eba o talni 8 tarik bai 9 tarik fungni 9 ta tamfuru ni simi chini khomolung eba chini football stadium bo trial chengjangnai haino hai ang narno repeat khlaipinai phainai 8 tarik bai 9 tarik fungni 9 ta tamfuru ni simi salini bagai chini khomolung stadium bo chini C division team khlaina bagai TTADC ni bukhaktei trial kaisa khlaijanai aro narno participate khlaina bagai ang narno khabe lamsogo tai chini o trial jeta chini players select nai boro jefru TTADC ni bukhaktei je C division team ngi jefru thangnai apro borongno jeng honorarium bo rijaknai chini je players no gabon bagai haino hai ang narno repeat khlai sapinai narok je thumona hamjagi tongnai chini joto players narok chini officially jeta chini joto district ni chini JDO office songo JDO office ni bukhaktei jeng notification dakti jero hojanai haipano narok nang tiar tongna bai khabe koi horo phainai o talni je 8 bai 9 tarik fungni haino repeat khapinai narok khumulungo phaiye narok trial phainai bagi narok tiar tongni football nangna bla sa football C division team taklai chimi jeng sebmanka chini salkolma jeng chaitugui family bisingtei jeng tini ojaran manka abon bai chini thumung hamjak tongnai chini sikla charan bagai ojara tang jabori na thang dong ka tai chini oje team abo chini TTADC ni C division jeta team nai o team je players tongnai rok selection man pore jebro chini TTADC ni bagai borok thungo apro borok jeng borokno jeng officially jeng honorarium bori jangnai boroni kagos jeng chini trial phaigrane bor sakang chini head office eba chini khumulungo on 8 bai 9 tarik time fungni 9 tan simi koijon abo kono time borok trial je naigrane borok sabsa best of the best player jeta chini TTADC ni strong players na bai jeng borokno bwsang sebrenar bagai jeng jorrenai tipra football league je district wise 8 district 8 team slamma hai o jaga kai kai besok team slam jakna ore kaisen team dongnai kono abon bisingo gobangma je players tomani borno trial diman bisingo best of the best player aro kaisa chini ADC ni kaisa C division team snam jangnai kono age ro kore na age no bar ama to agotla A division B division thangnan bagai chini C division thangnan chini ADC ni hambai